Gut, es geht weiter im FA Cup. Pass auf. Jetzt müssen mer do eina. Und spielen mer dann jetzt im FA Cup zwo Spiele? Oder nur ons? Also ich mein, wir spielen im FA Cup Hin- und Rückspiel. Gut, vielleicht aber aa net. Ja, auf jeden Fall in der zweiten Runde treffen wir auf die Blackburn Rovers. Und die Aufstellung schaut auf jeden Fall besser aus. Ronaldo ist wieder in besserer Verfassung, dafür ist Ben Arfa nicht so gut. Aber das können wir irgendwie verkraften. Gut, die spielen in Blau, dad ich sagen. Und wir spielen in Schwarz-Weiß. Das, glaub ich, kann man ganz gut unterscheiden. Oscar lassen mer wieder drin. Ben Arfa lassen mer jetzt erstmal drin. Und ja, Santon können mer aa drin lassen. Coloccini bleibt drin. Ja, die Aufstellung passt erst einmal. Und somit können wir loslegen. Live aus dem Ville-Marie-Stadium. Ja, und wir schauen uns mal kurz die Einlaufphase an. Ja, und wenn wir schon kein Hin- und Rückspiel haben, dann ist es jetzt ein K.-o.-Spiel. Und da heißt's alles oder nichts. Tod oder Gladiolen. Und das heißt, wir müssen Tore schießen. Ansonsten kommen wir in keinster Weise weiter. Und Anstoß für Newcastle. Demba Ba. Ronaldo verliert den Ball. Morten Gamst Pedersen. Murphy. Cabaye, klasse gemacht. Ronaldo, erste große Torchance. Wieder Murphy. Dann. Und Einwurf für Blackburn. Nuno Gomes. Und das war Foulspiel, oder? Von uns war das, mein ich. Nein, es war abseits. Wo ich doch ein bissel erleichtert bin. Weil sonst hätt's einen Freistoß gegeben. Ja, das war abseits. Und da haben wir auch gar keine Beschwerden. War eindeutig. Olsen. Ja, und der Pedersen, der ist ziemlich oft am Ball. Orr. Den haben wir noch geklärt. Markus Olsen wieder. Und diesmal war's ein Foulspiel. Und das verbindet gleich mal eine gelbe Karten für Ben Arfa. Der Trainer ist wie immer begeistert. Und es ist die erste Gefahr im Strafraum. Und der Torwart hat ihn noch. Also da haben wir ganz viel Glück gehabt. Der geht an allen vorbei, jetzt weg damit. Ronaldo. Und Ben Arfa über rechts. Und Cabaye knallt da den eigenen Mann über den Haufen. War's der eigene Mann? Ich weiß gar nicht. Hab ich gar nicht aufgepasst. Und Gewaltschuss von ganz weit draußen. Also, ihr seht schon, es geht heftig zur Sache. Schnell geht's hin und her. Santon rannt ab. Und war das Ronaldo? Nein, war nicht Ronaldo. Es gibt Ecke für uns, die erste im laufenden Spiel. Und Demba Ba mit der ersten Torchance durch eine Standardsituation. So, 26 Minuten gespielt. 0:0 noch. Aber das müssen wir auf jeden Fall ändern. Markus Olsen über links wieder. Coloccini zur rechten Zeit zur Stelle. Ja, der geht nicht durch. Und Cabaye springt ihm da von hinten in die Beine. Und ich wollt grad sagen, von hinten in die Beine heißt meistens rote Karten. Und jetzt sind wir nur noch Zehnters. Ja, das war eine Glanztat. Bringt uns natürlich weiter. Ja, jetzt müssen wir mit 10 Mann ausharren. Und es ist nicht mal die Hälfte vom Spiel gespielt. Aber heftig, da müssen wir jetzt durch. Dann über rechts. Kann flanken, und zwar an den Pfosten. Nuno Gomes. Und Ronaldo, jetzt auch weit hinten. Olsen oder Arfa. Olsen erwischt ihn. Aber wie viele Olsen gibt's denn von denen? Laufen da mehr umeinander? Nuno Gomes. Wieder Gomes. Und nächstes Foul. Wir müssen uns jetzt etwas zurückhalten. Gelb für Taylor, unseren Innenverteidiger. Jetzt müssen wir auf jeden Fall nimmer so rabiat einsteigen. Sonst hagelt's bald die zweite Rote. Ja, und es ist Halbzeit, 0:0 da wieder. Also zurzeit hapert's ein bissel mit Tore schießen. Das müssen wir jetzt endlich mal abstellen. Zwar haben wir einige Chancen gehabt, aber nichts draus gemacht. Gut, jetzt ist die Frage. Wechseln wir Ben Arfa aus, der hat Gelb. Es kann Oscar kommen, der kann nämlich auch rechts spielen. Und das machen wir auch. Der ist zwar nicht ganz so flink unterwegs wie Ben Arfa, Aber ja, in Topform is er halt eh nik. Oscar is hingegen in besserer Form und kann doch noch was reißen. Is a junges Talent. Klasse gemacht von Coloccini. Gutierrez. So, da is Oscar zum ersten Mal am Ball. Und ja, da grätschen s Ronaldo den Ball vom Fuß. War natürlich genial gewesen, wenn se ihn gefoult hätten. Und Vorsicht mit Taylor, der hat schon Gelb. Ja, der war ganz knapp. Und ich hätt schon fast gemeint, dass der drin is. Ganz knapp am rechten Pfosten vorbei. So, Nuno Gomes. Und sie haben ihn immer noch. Rodes. Rabiat, aber fair. Und jetzt kommt Oscar. Scheiße, der kommt nicht durch. Das war natürlich genial gewesen, wenn er den erwischt hätt. Und Rodes jetzt. Taylor is da. Ja, Coloccini, schlechte Verteidigung. Den muss er sofort weghauen. Oscar. Und war auf jeden Fall a Torchance. Ecke Ryan Taylor. Und die Rovers wechseln. Und der war, naja, nik so gedacht. 65 Minuten gespielt, 0:0 immer noch. Ja, zurzeit is unser Torhunger nik allzu groß. Und da is es doch. Demba Ba aus der Drehung. Und unser Torhunger is zurück, tät ich sagen. Und den hab ich eigentlich gesehen, dass er daneben geht. Aber da haben wir viel, viel Glück und kriegen den ins Tor rein. Pass auf, das schauen wir uns nochmal an. Also, da kommt der Pass von Ronaldo auf Demba Ba. Der dreht sich einmal um die eigene Achse und ballert das Ding einfach mal aufs Tor. Und dann geht er an den Innenpfosten und von da aus über die Linie. Und das heißt 1:0 für Newcastle. Ja, das is natürlich klasse jetzt. In Unterzahl auch noch. Jetzt müssen wir natürlich halten. Und die anderen werden natürlich jetzt alles tun, um den Ausgleich zu erwischen. Und im Grunde können wir uns wieder nur noch hinten reinstellen und kontern, weil die anderen jetzt kommen müssen. Taylor. So, wir haben Zeit. Es pressiert nik. Wie, das war abseits? Ach so. Ja gut, er is zwar an den annern vom Gegenspieler abgeprallt, aber zählt immer noch. Und deswegen abseits. Foulspiel von Blackburn. Und jetzt wechseln se zum letzten Mal aus. Formica kommt für Rodes. Wahrscheinlich werren's offensive Spieler sei. Denn Blackburn muss was mache. Ich hoff einmal, sie machen nix Richtiges. Und dann is durch. Oh, Riesenchance für Blackburn. Glück für Newcastle und sie kommen schon wieder. Erst einmal durchschnaufen, Einwurf. 80. Minuten. So, Krul hat en. Und wir lassen uns jetzt bissel Zeit, wir trödeln. Und ein paar Sekunden können wir immer außerholen. Und jetzt gibt's die erste Gelbe für die Rovers. Und zwar Dann für Foulspiel an Ronaldo. So, wie machen wir denn das? 31 Meter. Machen wir mal eine Flanken. Tiote. Gutierrez, Freibahn. Und der Innenverteidiger klärt zur dritten Ecke für uns. Oh, die geht weit. Die wird ganz weit. Ja, das war fragwürdig von Santon. Das war eine gescheite Bogenlampe. Wie wir gesehen haben, Ronaldo ist angeschlagen. Und den kann man jetzt auch runner tun. Coloccini kann man raus tun, Williamson. Und dann war's das sogar schon für unsere Ersatzbank. Ja, ich denk, wir überleben die letzten Minuten noch und können den Sieg heimfahren. Obwohl, jetzt kommen se schon wieder. Tiote war dazwischen, kann aber nicht klären. Und jetzt gibt's Abstoß. Ganz gut. Den hauen wir so weit wie möglich weg. Cissé. Ja, und das war's. Newcastle United gewinnt durch ein Tor von Demba Ba mit 1:0 gegen die Blackburn Rovers. Ja, war das jetzt Hin- und Rückspiel? Oder gibt's das Hin- und Rückspiel oder ist das jetzt K.-o.-Runde? Es ist K.-o.-Runde, gut. Und als nächstes treffen wir auf Huddersfield Town. Sind Zweitligisten. Und wenn wir die dritte Runde überstehen, dann treffen wir auf Liverpool oder Manchester United. Ja. Gut, Ronaldo ist verletzt, aber nur leicht. Eine Woche fällt aus. Und wir haben neue Schuhe gekriegt. Supersonic Wave.